No na, yog ib hnub zoo peb mus nuv nuv ntses los ces tsis tau ntses ntau ces peb los mus noj ib pluag mov ua ke rau ntawm no na. Kwv Nij thiab kwv Lis Xeeb thiab peb ob peb leeg na. A has xub xub hob hob na cov no na. Los peb yog ua nqaij xub xub no na, nqaij nyoos na. Nqaij nyoos na, nqaij nyoos na. Tab vam na no na. Xyaw kiag. Haib tshaj plaws. Lis Xeeb thiab na. No na, no no na. Cab cab phiab na. Ntses ib hnub tsis mag ntses ces peb los noj. Puas qab thiab kwv Nij? Qab kawg os. Has nplog li nyob no no na, has nplog thiab thaib. No yog nws cov caj no, qab tshaj plaws. Qab tshaj plaws. Yog tsau tsib ntxiv yog qab. Yog tshaj plaws. Iab tsis heev. Tsaus ntuj pom tsis tshua zoo heev. Ntawm no yog me nyuj na. Tais no. Yog tshaj plaws. Kuv mam li teeb. Los peb noj ke. Hais li hais, ob yawm. Noj tsis tau los nrog peb noj hauv video no na. Ua ib khob nyuag npias, kom hnub no pem tim tsav ib hnub seb. Los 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 los. Haus xwb las yawg. Los nrog peb noj hmo na, hmo no na. Noj seb yuav qab zoo li cas na. Kob ces ntsiab nyiam xwb yom. Yuav noj qhov twg thiaj qab. Los noj xwb tiag, yus xis dab tsi xwb. Hmoob toj siab qheb npias yog Hmoob toj siab tsav keej luaj li. Cuaj phom xwb. Ntawm no yog qwj na, lub no qwj, cov no yog Thaib mas hu ua hỏi chữ ly no, tiam sis Nplog no yog peb hu ua hỏi na no. Mas na, mas na, phij noov na, yus haib yus nas khwb kaub no tab sis mas tsis yog nas thiab haib ho yog tom tug xwb. Nyiam nab kob ntau ces ntsiab. Noj hmo na, nrog peb sawv daws noj hmo ua ke na cov yawm na. Noj qwj hmo no peb noj cov a has txawv txawv. Lub no noj a has xab phob pib xej no lub no. Qab tiag tiag. Lawv tias noj mis xob tua tiam sis tam sim no peb noj mis tab sis tsis yog mis neeg no yog mis nyuj na. Nyuj xov tooj twg, aib vam, vam tuaj, vam mus koob vam vaj tuaj thiab ha. Aib vam seb, aib vam. Los, cov phooj ywg na, leej twg nyob deb tsis tau nrog peb koom los txhob tu siab na, lwm zaus muaj sij hawm peb mam noj ua ke dua. Nej kav tsij tu ntag, nej nyob deb los. Muab kuv lub hu, kuv lub niag qeeb qeeb xwb. Thaum lub niag hu xov tooj zoo ko. Cov phooj ywg sawv daws nyob twg, nyob twg? Koj tsis tuaj nrog peb noj, kwv Nij kwv Lwm Xeeb peb ua khaum tab li qab no, koj sim saib os. Noj tab vam na. Qwj loj li loj, qwj los no ho. Siab nyuj na, xub xub kiag no. Koj tseem ua kab pum noj los? Hnov tais nrov nkig khaub. Xiam dais tsis muaj xam xis khij phan tab ib yam lawv hais. Seb puas nquag tuaj, tuaj ces tuaj peb ib si tim no ib pliag. Vam, tuaj noj nqaij xub xub tim no ib pliag. Peb tseem nyob ntev thiab peb tseem yuav tau thaib coj los lib haus npias thiab. Koj laj pw hmo ntev ntev ces tej peb haus ib nyuag pliag kom qab tshaj plaws tsoom phooj ywg na. No thov txim thiab, yog leej twg tsis nyiam noj nyoos, noj tsis tau nyoos los kuj tsis txhob noj na. Qab zib yom, tseem muab qhov qab zib. Kuj muab phais lawj qhov twg los? Muab ntawm no, kuv sim muab ib daig nqaij nyoos los noj seb qab li cas. Cov no lawv muab los tsis tshua txhij na. Hom mab tsis, cov koj hais na yom. Koj tsis muaj nkauj muaj nam phaj tej li los xwb. Hnub no yog tsis muaj dab tsi mus no, mus thaij plaub tsis txom tias lub thuj mas thaij laib thiab, tiam sis cov niag nkauj deb no koj thaij laib thiab pob? Yog lub thuj ces wb mam thaij ib xwb kuj laib kawg, tiam sis cov koj thaij laib kawg thiab nkees nkees. Tag kis peb pais noj buffet ntses na. Noj nram thaij xub na. No lawm cov yawm na. No qab qab xwb, qab zib, qab kawg. Muaj dib iab, muaj dib iab thiab mas khav. Muaj dib iab no. Saib qhov nqaij nyoos soj. Noj tso, phua rau cov phooj ywg nyob deb. Vam noj tshoob, koj mus thiab mas kuv mus. Pub tos cov thov noj phab tab kham los noj tim tsev. Noj npua, noj npua thiab yuav qaib ntxiv, yuav nqaij ntxiv na. Tsis tau nyeem thaub daim npav ntev kuv. Koj nyuam qhuav pais pob tab ne. Tau twb los no, tos tos peb tsis tau los thaub pais. Koj thiaj koj pais tim, koj tuaj tim peb koj tsis hu txooj thaub. Hu kawg, thaub yeej tias thaub tsis tuaj, thaub mus tov los tsheb no na. Ub, noj khoom zoo tshua leej os. Haus npias mas no tias. Haus npias mas no tias. Tsis haus, cas tsis haus. Nej kom kuv haus cas nag hmo nej tsis muaj hnab rau kuv. Muaj ib Hmoob hais no kuv xam paj lug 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 lug. Tsis yog hnab dab tsi no cov phooj ywg, yog lub hnab npaj rau yus, yus thiaj tau cug. Muaj hnab ntuav thiaj li muaj chaw khoom cug paub yus cas ntau. Nag hmo yawm yuav laib npias ntau ntau peb haus tag li cas xwb ne. Lug lug, yuav luag tag os. 5 las yom. Peb twb ib pliag yog pais thauj kiag 5 las lawm qab los. Ua ntej yeej muaj thiab os. Ua ntej peb haus tas 3 las. Haus ntawd, puab kiag, puab ntim aib xwm lawm ne. Lub tsev puab kiag. Lub niag haus tsab tod los. Muab ceem tas, wb nplaig rau luav thiab. Tsav tsis laib tsheb, kuv tsav tsis laib tsheb li Lis Xeeb tsav los. Koj niag sab mus kom no peb ua kuv, yog kuv tas mas tas mas tas mas thaum peb qaug peb pheej sib yaam yog kuv nrog koj tas mas ib pliag kuv qaug thiab. Tab sis mas kuv paub ntawm thiab, kuv thiaj tias kuv ntsia koj qaug koj ntau thiab ces kuv thab niam hau lawm. Kuv ib ntus no kuv ua phaj nyaj thiab, kuv haus npias tsis tau li yog. Puag thaum Pob Tsuas peb tseem nyob nyob ntawm no mas peb haus ib hmo ib hmo ib hmo kaj ntug thaum koj tij Pob Tsuas loj raug mas Pob Tsuas tseem swb kuv ho. Tab sis ib sij tam sim no muab haus heev dhau xiam xum lawm na. Yam tej tsheb uas muaj sib sib tsoo peb zaug ces nws, koj txawm taab xum npaum cas los zoo nws yeej tsis, nws muaj ntsis, ntsis yoj. Koj khiav peb plaub caug xwb khiav laib kawg, koj khiav 80 nce mus ces yeej muaj ntsis txhom muaj ntsis qus tsawv nws. Tsis tshua mloog lus. Peb los tim los peb los maj mam, peb los 20 tawm xwb. Tej thaum kuv hais qhov yus thiab ceeb yus xees kiag lawm, tiam sis yog yus ob leeg peb leeg ces koj nyuam qhuav tso tso zis nyuam qhuav yuav los, yog qhov nkag tsheb cas lawv tsis voob ua kiag ntej pem. Haus ib lub npias ntev kawg lawm cov qab tau haus npias ua ke na. Ntu no koj los tsis tau no koj haus npias ntev kawg tau rau hli, plaub hli tsib hli no. Kuv yeej haus kawg thiab tiam sis kuv pheej mus nrog phooj ywg haus muaj voos kuv tsis tshua haus li thaum ub peb haus tom tej koj. Haus ntawm no thiab peb tsis tshua sib tsim na. Peb tsis tshua haus tom tej ntawm ntau a kha tom tej koj na. Kuv tuaj haus thaum koj kuv qog qog peb zaug kuv cia li tsis xav tuaj, tsis xav tuaj thaum koj. Cuag theem lawv muab yus tua tuav mus tsev xwb. Txawm hmo ib ua li koj kuv qhov no thiaj li ko taw nyob saum lub kauj ho ntsej muag toog hauv. Tej hnub khoom peb mus ntaus npua lij, ntaus npua lij los zem kawg thiab. Ntaus npua lij los zem kawg. Muab peb mus xa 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 tim koj, ib pliag kuv qog kuv tim a tsi, Vias Cas Center na. Koj haib tsis tsuag tod, tod haib dua. Ntaus ib pliag kuv cav mus nam mus ze na ib na cov nom koj lawv kuv tsis paub lawv muab txhuam roj nplua nplua kuv nplees teg kuv lev lev na koj ntshe. Haib tas. No, no mas. Pov hais lus rau Koob mas. No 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 cov yog. Tham xov tooj los, xov no tas kuv tsis le noj. Hais rau Koob Thaib mas ni. No na, kab nyuj na. Kuv tseem nug tias cas koj tsis noj na. Kuv noj mas. No yog nqaij nyuj, no yog siab na. Tab vas na, Thaib hu tab vas na. Ob daim. No kiag qhov no loj tsim nyog noj seb. Saib kuv qhov no ntxim qab kawg, tab sis thov txim ib tsoom saib sawv daws yog leej twg noj tsis tau los kuj txhob xav li cas na. Yog leej twg noj tsis tau los kuj txhob noj na. Tus twg noj tau kuj nrog noj ua ke na, qab heev, phab kiag no. Tsis muaj 30 kib na yom. Phab tab mas qab heev. Luag tias noj buffet mas noj mas noj zaub noj mov mas txhob txaj muag thiaj noj tso plab noj no. Haib sim neej, haib sim neej, haib tiag, haib sim neej. Pab yam, kuv xav tias tag kis peb kuj yuav ib tug nyuam nyuj los tua peb noj kiag peb hlais noj nyuam kom tas. Ok. Los na. Qab tiag tiag. Nqaij nyoos thiab phab tab ib yam lawv hais na. No siab nyoos na no. Siab nyoos na. Haib tshaj plaws. Ob daim me dhau, peb daim kiag, plaub tsib daim kiag seb thiaj qab. No na, qhov no yog nqaij na. No thiab, sib tshooj pes daws. Saib zoo zoo na. Kuv yuav noj rau nej saib os, hais tias qab mus cas na. No na. Ntxim qab tiag tiag kwv Nij Thooj koj na. Nqa kiag lub tais mus lawm tim tes sab tid ub. Cum kiag no xwb. Txhua yoj li. Qab tiag tiag. Sim daig zog kwv Lwm Xeeb qab mas cas. Kuv ntsia neb noj mas twb los qaub ncaug li. Tuaj tuaj nyob zoo nyob zoo. Kuv sim soj. Sim mas sim mas. Noj los mas noj los mas hab los mas hab los mas kwv tij. Kuv sim sim soj. Nce los zaum na, nce los zaum na. Los zaum na. Qab tiag. Kuv ntsia kuv yuav ntsw cov no lauj. Kuv noj tsis tshua tau nyoos heev las. Ub, puas qab kwv Lwm Xeeb? Twb los qaub ncaug yuav lawm yuav cas no. Ob yam no no kho siab khuav xwb, ob tug hluas no no lib tij taj. Koj qhib hwj npias txawb pem no thiab koj muab ib tham muab koj me no txawb pem no. Nis Xais koj puas txawj lib na, koj tuav puas thwb khi a? Koj puas txawj ntaus txoj ntuj no tuaj lawm? Siv tau na, siv tau na, tus hluas no na, tos plaub ho daj no los yeej tsim nyog daj thiab na. Peb cov kwv tij tab tom tuaj noj ib pluag mov tab sis lawv tsis tau nqa zaub nqa mov los txhij los txhua cov qub tab peb muab noj tas lawm na, ces nrhiav cov tshiab los ntxiv. Tuaj lawm koj nyob qhov twg? Kuv pw tsis tau tseem nco, tseem nco txog wb txoj kev sib hlub. No no ib hnub mov li no lawm ces sab sab li thiab, lig lawm ces peb xev pis peb yuav rov qab lawm. Yog, zoo muaj sij hawm muaj dab tsi cov nqaij nyoos no, nqaij nyoos nqaij tsis nyoos los peb yeej muab ua meej tag li ces tej thaum peb yuav rov qab mus tsev lawm muaj dab tsi peb mam li noj rau lwm lub sij hawm na. Kwv Lis Xeeb neb meej los? Muab rau nram no. Xev pis no tag 76 txhiab. Tso koj ib pliag mam li, mas muab ntawm no xwb, mas muab ntawm no. Sib ntsib dua lwm zaus li ntawd kwv tij sawv daws.